Hello, bahai tongbai khakayo nor kahamno tongbai na hanai phung kaham jotono hingke angke duty o tabo hingke angani chrai bai ani logo shong nasing tongo tini bor onko ani chrai ni result ranai abon bagai hingke bor school thangjai ko phaikya bor no nasing tongo tamong kha hanai pasang kha baba yes computer paire paire nai ta paire exam pasang kha hanai nai ani chrai ke tibi nai tongkha kisa nomna phunoi tongkha hingke ani ke khangariya sa robonjak ungjao kha bai kaham nong jamantia bai phunong nani phaimani treatment choli tongo haibano kuno result malia hingke amon bagi ENT ni oro kisa thangai phunoga na hinai ENT ni oro thana nai tongo ENT doctor bai hingke ENT doctor bai naijak kha naijak mani agulo bithi burokha 10 dini treatment kha hingke jeng tabo khaini hai nogo kifili tongo bathakliya tangai hingke khana phungo ani hani hai morning duty tongo hinai tai bathakliya hingke chrai bono saisung ba koloma jora hingke scooty kawi ba aram nango nabar ship asake aram nango hingke journey khaibo tongthogo nogni okho ka hingke fast food kisa chana musungo bagi fast food dukan gana kisa bathaklaini chalaini nai tongo ani logo songke chalia hingke angke nogni bagi simi parcel khaitlaksina musai chalia tini hingke jeng Christian nogni bagi belakena special day Jesu Christo Calvary cross thire langkha chini sumjok suna bagi hingke girja thana bagi reading tongo hingke bithi brai rok chawinai tabuk thangsinai paikha ang hingke ani chrai bai thana nayo iko ani khangari ko yang side of fulijak koidin jani nangno bithi chamang ang asa akaishu bithi rokno sanani sok paikha charso hingke panda chengya kubo video rok khai tongkha panda paimani yagulo chang nogo thanglai tonglai kha aming se mostan ke asukjak yang ama songke mela o thana nai tongo tini nismi bisram gonjo mela surong sinai hingke aboni bagai borok ajago mela o kaisa dukan rlaine nayo emne khe ani ama hingke tongko ri phalo hingke ani moi hingke biniro joto churi mala ro bebangno mannai hingke borok bibahanok phalaine haninai thanglai mela o ki yang aro nogo phaiba nogo nai na diabo hingke mulu bini bungo hana log loging ja nogo phaimani yagulo bokhorok samani tini satong tongkha kisa di boro hingke kisa satong tongkha hingke nani bokhor kisa sai phayo sai lap kori khata masa rugilengkha saimalia hingke sari kongjora bokhor samarok khamka hingke kisa mamui songna nai tongo a tubui phaimani ani logi song chini yango watui phaijak watui phaimani bagai current thangpai kha watui kisi janu phaidi hingka no current thana na ashuke do hingke ani mobile tini hingke charge rojak agi roko hingke charge rojak yamak jang mobile bisi charge ro thaya hingke tini ke charge rojak to wana thaya horo phaya pano ta sengke thunai kya hingke ba
Ge ani video na ang tingoro no matakshinai no bahan he malai pian ta kai vlog. Till then, tata, bye bye, good night.